So gikan ni sa Langilan Mission School. Tulay Langilan, Dorian ni siya na. Dorian. Dorian. Tapos ang ako Langilan. mga to ni sila sa Sulad High School. Dito na sila gikan, nag-graduate lang Ay. ako. Pasaka naman sila balik. I see. Okay. Sige, Vera. Pangbalon eh. Tabak ni sila suba. Okay. Kung muadto ka sa tulay Langilan, muagi ka kapugila Pangunong Dorian. Kung maulanan, ikaw mabahaan, walay laing buhaton matulog sa kalasangan. Kaming nagatulay Langilan, layo sa kalungsuran, aban malipayon magserbisyo sa katawan. Hindi maulugan, dunay daghang kabataan o katawhan nga awaw sa pulong sa kamaturan. Sa tulay Langilan, mga tao na kinahanglan, tabang sa mga taong kasing-kasing adunan. Eskwelahan sa mga kabataan, kalipay sa tanan nga sila maserbisyuhan. Kaming taga-tulay Langilan, layo sa kalungsuran, apan malipayong nagserbisyo sa katawhan. Hindi maulugan, dunay daghang kabataan o katawhan nga uhaw sa pulong sa kamatuoran. Ang paninabuhian sa tulay Langilan, magtanong ng galap, kamuti o kamadan. Unyada yung sudanan, ulat kaluro o paitan, sa ima kinabuhi, dili matagamtaman. Kaming taga-tulay Langilan, layo sa kalungsuran, apan malipayong magserbisyo sa katawan. Hindi maulugan, dunay daghang kabataan o katawhan nga uhaw sa pulong sa kamatuoran. Katawhan nga uhaw sa pulong sa kamatuoran. Wow, amen. Ano po song daw? Pagkanindot oy.